Yang pertama adalah orang mendapat syafaat khusus seperti orang yang pernah bermimpi ketemu Rasulullah. Iya. Makkedai tau panritae, iya ko meki mannippi siruntu Nabitta, tillauwi. Ajenneki ko tome matinro, nappa ipake pakeangnge makanja-kanjae, nappa ikiringeng bere selleng Nabitta, naikiringeng to salawa. Apa dua tu pakkiri lao ko Nabitta, dikirimkan salam, ikiringeng toi salawa. Pada na protokol e, makkeda mari kita mengirimkan salam dan salawat. Cuma kadang ipau tapi de dipigau. Makkeda mari kita mengirimkan salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Ababar Ruh. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Itu salam. Iyako salawa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kalau saya pribadi, saya pakai kalimat Sayyidina. Iyako ciaki pakai, dena merigaga. Iyako meki tari Sayyidina, silahkan. Cuma mursyid saya, mursyid kami mengatakan, tari Sayyidina, nak ko massalawa ko. Pa iyako makkeda bammu, Allahumma salli ala Muhammad, maega tu Muhammad, Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, Muhammad niga tu. Iyako makkeda ko, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Idi mani meki tari Allahumma salli ala Muhammad. Dena marigaga meki makkeda sallallahu ala Muhammad. Jaji mato meki makkeda Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyana riaseng salawat pokko. Orang Bugis kan dulu mengatakan salawat pokko, nasaba dena tari Sayyidina kan dengan wa ala ali, de. Makkeda mami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jaji Nabitta langsung, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu nipake? Biasanya dipake, biasa tu ko mabbokka setang yasue. Esiki mangkalinga asu mabbokka setang. Kada, oh, aja tarukkai, akkada banni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Langsung mammekko itu. Langsung diam itu. Tu barakka'na salawat itu. Iya kongka olokolo mangaru, iya tu ibaca. Mangka tau panrita makkeda ileppi cappa lilae niattettukeng okko kadangae, nappa ibaca iyaro, nitahan nappasae, mammekko iya tu. Nah, itu. Jadi, engka makkeda olokolo, engka to makkeda namo tau. Nah, iya. Banyak. Manenna kamai lakkaitta macai idi baineta mangaru, tabacangi ro, Pak. Iya ko de namelo mammekko, berarti nenena setangnge iya tu. Iya. Itu salawat. Makanya ulama kita dulu itu maega tu napake. Termasuk saya mempelajari beberapa salawat, Pak. Jadi engka dua tellu tu salawat. Iya tu salawat sitongenna, iya ko meloki mabbaca salawat sukku, maka yang ada pada tahiyat akhir itu. Salawat Jibril yang pakai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim, lali Sayyidina Ibrahim. Iyatu yaseng salawat sukku. Makkedai Nabitta, inilah salawat yang paling sempurna. Hadisnya Bukhari Muslim. Kega wettu nibaca, makanja ibaca narekko to melo matinro, disunnahkan membaca. Iya ko to melo millau doang, tabaca akkatellu makkoling supaya pintu langit dibuka. Iya, jadi tabaca akkatellu untuk mudahnya diterima doa. Jadi, itu salawat sukku itu, Pak. Itu sempurna, paling sempurna. Nabitta na makkeda, Apa makkutani sahabat e makkeda, "Kega salawat kaminang sukku?" Makkeda Nabitta, "Salawat Jibril. Salawat Ibrahimiyah." Magi niaseng Ibrahimiyah? Nasaba engkai asenna pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Illau doangeng toi. Apa iya dua e tau, Pak, makanja ladde. Kanja ladde. Makanya dia masuk dalam, aga senna, masuk dalam nabi yang istimewa. Jadi, iyatu ampai sininna nabi ipancaji, Pak, napancaji Puang Allah Ta'ala, makanja maneng. Cuma napittemi tau panritae, makkeda kega nabi kaminang makurang atassalanna. Mana nabi yang paling banyak kebaikannya, maponco umuru'na, na mega decenna. Ternyata nabi yang dimaksud itu adalah Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, dan Nabi Muhammad. Inilah nabi yang disebut ulul azmi. Nah, iyana ulul azmi e, laipitte sio korotero limaero, kega kaminang makanja, engka dua nabi matanre maladde, maponco umuru'na tapi makanja ladde sipa'na, makurang atassalanna, Nabi Isa sibawa Nabi Muhammad. Iyana duae naparingati te kelahiranna. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Nah. Tapi iya Nabi Isa, de nacocok yakkaccio ri sukku, nasaba magai, de nabbaine. Iya, jadi engka kamma tau ko cia mabbaine, ummana Nabi Isa iyatu. De to gaga. Iya. Jadi Nabi Isa de narisseng macciori Nabi Isa makkeda bagaimana cara berbuat baik kepada istri, na de gaga bainena. Bagaimana cara mendidik anak, de gaga anakna. Pekki yacciori. Makanya Nabitta namancaji akkacioreng sukku. Walaupun Nabi Isa makanja akhlakna, tapi untuk kesempurnaan dalam kehidupan, iya weddingnge yala salompe madecenna yakkaciori segala lini, Nabittami. Nah, iyanatu ampai Rasulullah adalah nabi yang kita jadikan sebagai panutan, uswatun hasanah. Jadi, aganna na Nabitta mi yacciori, to? Iyana jolo iyane, iyaro Nabitta, lau baca ko sejarah, dessa kadang kamu pagaroleanna, akkatellumi Nabitta macai selama hidupnya. 60 taung lebbi umuru'na, nakatellumi macai. Akkasiagani macai idi? Susu. Iya. Iya. Namo iyaro caina Nabitta, tennia to cai pribadi. Nomoro siddi engka nengka namacai Nabitta wettunna engka kallolo lao mallaporo, makkedai Rasulullah, "Naddampengi mopa garo kira-kira Puang Allah Ta'ala dosaku?" Makkedai Nabitta, "Maga dosamu?" Naseng maraja. Makkeda Nabitta, "Maga rajana?" Nasai liwa rajana, "Ya Rasulullah, masirika baui." Makkeda Nabitta, "De pauni, Puang Allah Ta'ala mangkalinga nasurona." Makkeda, "De, masirika." Makkeda Nabitta, "Sinrajaga Jabal Uhud?" Makkedai, "Marajapi ya Rasulullah." Nabitta, "We, maraja-raja tong dosana tauwe." Makkeda, "Maga mana rajanna pauni?" Napaui makkeda, "Iyaro iya pakkea kalebbong, pakkea kiburuka. Tapi iya ko purai madde'ni keluargana iyaro tai purai kera kalebbonna, nalemmai, lau kiai pemeng, walai kain kafanna, lau sessai nappa ubalu, iyanaro pake, biasa ubotoreng, biasa upake minung." Jadi kain kafannya jenazah nala. Nakabatulangngi iyaro tau matewe makkunrai cantik anak dara. Natakko hilap, dia memperkosa mayat. Iyanaro namacai Nabitta, tiri pusa'e polokko sara'na mitti. Tatti wae matanna Nabitta makkeda, "Manengka mana makkoa mulle palaba dosa makkero rajanna?" Kemudian naga naseng Nabitta, "Ukhruj, keluar." De nasuro madde makkeda, de nulle perengi Nabitta iyaro. Aga wettunna massu iya kalloloewe, terri millau toba ri olo Puang Allah Ta'ala. Kemudian Nabi langsung ditegur oleh Allah. Turunlah hadis qudsi. "Ya Muhammad, inna rahmati taghlibu ghadabi." Eh Muhammad, yase'i pammaseku naiya caiku. Maka Nabitta massuro sappa iya kaloloe. Sapparengnga iyaro, itarimai toba'na ko Puang Allah Ta'ala. Isappa, isappa, kemudian ditemukan di tengah padang pasir, dia sujud. Marica onronna sujud nataro wae mata. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala millau toba. Dan ketika dia bangkit, diberitahu oleh Khalifah Umar bahwa Rasulullah mengirim salam kepadamu dan Allah sudah mengampuni dosamu. Dan di saat itu pun orang ini wafat. Inilah orang yang dijemput langsung jasadnya. Malaika malai wujuna, naipenre ko langi. Iya. Jadi itu ada kisahnya itu. Makanya ko engka guru-gurutta tareka, pattareka, biasa ko ipatama ko kalamungnge, langsung jasadnya hilang, itu sitongenna dijemput langsung. Engka memang to. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Itu waliullah. Bahkan saya bicara dengan gurutta tadi, ada ulama kita di sini yang termasuk adalah kekasih Allah. Cuma dia dikenalnya di Sulbar. Iya, di Campalagiang. Saya pernah masuk ke masjidnya, makamnya itu ada di dalam masjid. Iya. Makanya nahwu saraf, makanya te galappo, salah galappo sebenarnya itu adalah ulama dari sini. Makanya ke pesantrenna gurutta e, dan itu merintis pembacaan kitab, itu mesti didukung Bapak Ibu sekalian. Nasaba naparewai sumanga'na tau panrita. Tuh, madosa maneng ini tau bilokkai narekko deni ini tidak menghargai sejarah ulama kita dan sangat masyhur dikenal beliau di Sulbar. Jadi itu luar biasanya, Pak. Makanya ulama-ulama kita itu, iya itu ya, Pak, Bu, biasa napodang ate makkeda, "Ah, itu ustaz itu lima maulu, maulu maga." Saya kuncinya cuma satu. Kita agama Islam itu, Pak, punya sanad. Agama itu kan harus al ulama warasatul anbiya, iyatu ulama e pawarisina nabi. Apa dena langsung makkacoe ko nabitta, nasaba deni dapi, de to siruntu. Iya ko sahabat e siruntu nabitta. Iya ko idi kan de to siruntu, kenri yala ampena nabitta. Di mana kita bisa mengambil? Itu pasti di ulama. Makanya nabitta makkeda, "Al ulama warasatul anbiya." Iyatu ulama e pawarisina nabi. Jadi ako mito panrita kegana ulama. Yang ulama jelas ulama, nanti meninggal baru kita tahu betul. Apa dena mungkin kita salah. Bangsanaku ya, Pak, belum tentu aja ka malau gimpe ka capana. Kan ini begitu. Yasengi ulama na ulama ummi. Gitu. Disebesangi ulama ulawae. Iya. Ulama yang meninggal itu pasti, bangsana Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, tidak diragukan kewalian beliau. Maka ikuti amalan-amalan yang telah diajarkan, kan itu bersambung. Iya. Itu gare, itu ampe makkeda mata maulu. Mammaulu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, mammeraja, mabbarasanji, mattahlil, mabbaca kongka tau mate, mattahlilang, kongka tau mate apa yang dia lakukan? Mattaksiah. Kemudian aja kongka kiburu aga, mendoakan, mabbaca surah. Najama maneng tau panrita, Gurutta Kiai Malik Belawa, Gurutta Khalifah Baja, namancaji wali maneng ro. Masa mammaulu mancaji wali? Iya ko salah iyaro jama-jamangnge, Pak, de mungkin mancaji wali. Coba gare. Nama-nama ini gare, ini aja nama-nama ini. Iya kene salai mauli e, salai meraja e, salai iyaro mabbaca surah ero, salai ero mattahlil e, de mungkin mancaji wali Gurutta. Itu aja. Makanya ikuti itu. Makanya engka dalilena, manessa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Di situ tidak mengatakan siratan nabi, siratan rasul. Makanya siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang kau beri nikmat. Nikmat karama, nikmat kewalian, nikmat ilmu. Itulah yang diberikan kepada ulama. Itu yang kita minta. Kan manessa. Na mammaulu to mancaji wali. Tacobani gare bali e. Iyaro toli matteangngi te mammaulu engka ga ulamana mancaji wali. Sappani gare. Ko makkedaki engka e, tacciurini. Iya ko degaga na de tu ga manessa. Kega me tacciuri. Ini sekarang, Pak, banyak yang menyalahkan amalan kita, nassabari namo idi bingung to. Pada ko engka tau lao pasae bawa manu, nangka tau lalo makkeda siaga ellinna iti'ta. Manessa manu nabawa. Nangka tau padai kada siaga iti, makkeda tennia je iti, manu mi ubawa. Madde iyaro matu tengka sitau lalo makkeda siaga iti'ta, mammula ditu bingung, naseng iti tongeng kapang, padahal manessa manu. Limami tau makkeda iti, makkedani na iti tongeng ye. Artinya dia tidak yakin dengan apa yang dia lihat. Nasaba tuli engka cuci otakna. Inilah yang terjadi sekarang. Ya si muba salah ya, muba ya, salah ya, salah ya, salah ya. Makkeda mana salah, nasa salah tongeng je kapang. Paja tongeng ni. Kan begitu, Pak. Jelas itu. Makanya aja saya itu tidak tinggalkan. Mega tau protes, magi nak baca doang. Nah, itu baca doang yang jelas. Cuma Nabitta, Nabitta, ko lai mabbaca, Pak, laui bolana Ibnu Abbas, okki bolana Ibnu Abbas, sipalenakang anre. De nanre Nabitta, aga nasa Nabitta? Nasaba engkau menyiapkan sedekah makanan untukku, saya ingin mendoakan kamu. Tunjukkan saya tempat di mana saya mau sholat. Jellokengnga onroang meka massempajang, meka millau doangekko. Makanya Nabi sholat sunnah dua rakaat, dia doakan Ibnu Abbas, baru dia makan makanannya. Okkoniro pammulana nangka yaseng baca doa salama. Iyo pui di imatta de nassempajang. Oleh mabbaca to? De, langsung bami massulekka, aga pe nabaca? Nabaca suratul Fatihah, nabaca tui dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Nasaba manessa dalilena iye. Makkedana nigi-nigi pake iya ayat ewe, iya surah ewe bertawassul kepada Allah dengan amal. Itu tawassul dengan ayat itu, maka doanya akan diterima. Makanya kita harus bertawassul, Pak, menggunakan suratul Fatihah. Bertawassul dengan menggunakan aga? Menggunakan dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Kemudian, tawassul yang paling cepat aga? Bersedekah dulu baru berdoa. Makanya engka anre ipalenna, nanre iyatu tau mabbaca sebagai sedekah supaya doanya mudah diterima. Makkiro, aja tosi takkeda iyaro anrewe lettu, idi tona tu maccio pusa. Tau mate nabaca doang, nappa iyaro anrewe naseng lettu, de nalettu itu anrewe, appalanna mi ko nanre pabbacae, lettu okko tau matewe. Tapahani? Makanya ko meki molli Pu Imam mabbaca doang wariala talipongi, makkeda nasuaga tapoji tanre Pu Imam. Iya. Aja na iyaro nanre tau mana poji, nanre tau mate tapalennakangi Pu Imam. Mega nasa napoji nanre pao Banjara, napoji to nanre tape perra, Pu Imam na mapeddi wettang. Mega toji tu tau salah paham. Masa makkedaki wariala, iya ko watakkale siba nyawa massiddi to makkeda tau, iya ko leggai nyawana te watakkale ba to makkeda wuju. Iyaro ruwe yasenni wariala. Makanya ruh itu membutuhkan doa, membutuhkan pahala, bukan makanan. Tapi magi nipanre nasaba appalanna anrewe lari lokoro matu. Iyanatu nakkeda alusu'na anrewe lettu. Mesti dipahami itu. Mega toti madde napaham. Tapi ya kok belok ke napaham, napaham. Mimi tiga lecce Pu Imam ko de napaham makkero. Itu penting itu, Pak. Makanya ko baca doang mesti aku tenang, niga senna. Nasaba melo ikiringeng. Pada ronna tau mate massumbang. Makko meku ita ko tau mate, Pak, massumbang ta 100.000, 500.000, almarhum ya 100.000. Iya ko hajji anu 5.000. Illau dongi Pu Imam na mega tau mate. Apa mate pi na mega sumbanganna, Pak. Iya. Iya ko tau mate 100.000, iya ko tau to 10 mi sebbu. Assumbang memang ni sebelum mate. Apa, pada mi ibu-ibu, maka toje tega ibu-ibu masengke. Lettu sikku na ulawenna na tak 2.000 mi sumbanganna. Tega koe. Iya. Mabbulawa gangka siku. Lalo celengang magarisi ulawanna 2000 mi pertama. Aja tataro ulawatta mu, baine monreni tu malai ko mate. Pasti. Aja na takkeda de na mungkin nala tuoki lagi na menerima baine lakkai tapalai ko mate ni. Kenri melollah. Paringerrang maya. Iya. Passadia leta, kenroki melolo de tamate. Na de ga boko tamanrasaki. Iye tuoki lagi wija-wija rennuangan. Na iya makkeda to matoatta riolo ko wija-wija murennuangan buta ciwali ko, ko tau murennuangan buta rapa ko. Aja nana tau yala dasar aleta na akkasiake tasiare to matoatta matewe na selama 1 tahun ini. Palingan kedua mi ketellu, makkoto tu ko mate matu. Ikiring anak lo Juppandang massikola, ibe na talipo ko cappu idina. Ya ko lettu ikirimangnge ma-SMS mani kadang-kadang ikirim lettu. Manessa toki ya, apalagi ko to mate. Iya na tania idi passadiangang aleta manrasaki. Coba gare nawa-nawaiwi. Makai gagalu yalli, engka tana yalli, eganna gaga passadia. Maderri itahang agaga de nianre padahal macinnaki demi mengumpulkan harta supaya engka nakkatui wija-wija. Tapi mate matu de gaga ningerrang ku ini sapuri palaki tu manrasaki. Nappangewangi waramparangi idi icalla ko laleng kuburu. Anrasa-rasa sampai itu idi pasipulungang nappa idi icalla. Jama-jamang mate itu. Amakkiro. Mesti tapahangi. Nakenroi melo lo de tamate. Nassowenni tu tantara teloki buru e. Natetta lo tokki matu ko tu. Kan nama-namai gare. Kenroki melo lo na de talokkoro. Dan agai salai, namakkomui tu mappulo taunni tuwo ko lino, agai sororang. Toli makkomui, Pak. Bahkan pede kurami anrewe. Biasa manre ulu bembe makko apa aja nih. Nappa ini tau uluna bembe tappa makaddo cakkonna. Tapassadia leta. Natannia iya onro makkedaki onro leppa-leppangeng lino cocok onro leppangeng tapi okkoni onronge makkareso. Na iya ko laleng kuburu, na tania pa cappa'na lalengengnge. Na nappi leppa mappisau, onro taransi mi. Pada ko to melo Makka, malo Malaysia, na taransi ko Jakarta. Merewa lokko mai de to na cocok. Me matteru de na ganna bokonna, awi pigau. Mattajengi kiriman, iyanatu ampai to mate bikine engka lalenna rewa lokko lino, memi massidekkangi waramparanna. Nasaba de gaga narennunga ko tenna iyaro. Kuncinya kan itu, Pak Bu. Tapassadiangngi aleta, nangka masigitta ibangung. Namakkada Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nabitta janciki, nigi-nigi bangun masigi okko lino, nasaba Puang Allah Ta'ala, mesti ada kalimat lillahi ta'ala, makkada Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungang istana ku lalenna suruga. Namo de nalo masigi massempajang, pa engka to bolana ku suruga. Makkeda de je kana sampaja, namo de nasampaja. Iya nengka sumbangan nengka bolana ko suruga, de mi natama. Iya. Kan makkedani Nabitta ibangungang istana. De nakkeda tama suruga. Iya ko massampajangi ijanci tama suruga, pa engka goncinna nakkatenni. Kan makkiro, iyanatu ampai sitaunra aqimi shalah wa atu zakat, nasuroki massidekka. Tapi iya idi megai waramparatta, megai jama-jamatta mabbalu e misa makkeda metta kaji itanai matu iye. Iya ko meki magampang, engka amalan depa nalettu tekko padang mahsyar ni jempu. Nappai mallala lokkoro naiyolli rewa, naibawa lokko ila rafiqil a'la nasa Nabitta, ipenre okkonro kaminang matanrewe, Puang Allah Ta'ala suro malaikatna jempui. Kega tau massidakkai nasa Nabitta, de nissengngi niga tau nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Itu baru bisa. Makkeda pekko carana, assumbangi, aja tissengngi makkeda niga tasumbang. Iyaro to isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Ke pesantrenna gurutta macawe. Tatanaiwi, engkaga anak yatim okkoe, engkaga tau pakkere okkoe. Makkeda engka, aja natapasiruntu kaero nanae, aja to natapodanga asenna, iya pawajai pakkamaja sikolana setiap bulan. Namo ciddi mitala. Tapi aja tapodangi ero nanae makkeda iya wajarengngi, jangan dikasih ketemu. Iya tu nanae matu ko selesai massikola takko siruntuki, de tissengngi makkeda iya biasa bantui. Iyanaro naseng Nabitta, tau isidakkai de nissengi makkeda niga sidakkaiwi, tau massidakkai de to nissengi makkeda niga nasidakkai. Maka siapa yang melakukan amalan ini, kata Nabi, maka dia sebelum sampai ke padang mahsyar, itu sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. De namega pakkutana, apalagi makkeda siratal mustaqim, aja na tanda mana iyaro, na de tola iyaro. Napa nappai mallaleng dijempu. Amma gampang, Pak. Cari amalan. Iya ko meki lokko ri tanai manrasaki. Manumoko pammasena mu Puang Allah Ta'ala mitai. Iya ko keadilanna. Apa maki, Pak? Namo maga rajanna dosata, namo maga eganna atassalatta, narekko pammasena Puang Allah Ta'ala mitaki, pasti semua dihapuskan. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko Allah melihat kita dengan keadilannya, pasti nahukungi. Itu kuncinya. Jaji aja takkada dosa biccu, namo dosa biccu. Engka tau, Pak, di palapa karoma mi nassilikang isi, 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara diminta pertanggungjawaban. Poleni manre daging unta ko bolana sahaba'na narewa, nadara'na tae nola, nangka daging unta tasilli ko isinna. Leppangi seppi di palapa karomana tae nassilikang isi. 500 tahun tertunda masuk surga gara-gara itu. Makanya makkadaka iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala mitaki ko tassalatta, tettaki lai hukum. Namo maga demi na tassalangnge. Tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala mitaki, namo maga rajanna dosata, tetap dihapuskan. Iyanatu ampai tau panrita ko meloi massempajang, aga napau? Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi. Nengka naleppa iyatu, ilahi anta maksudi, idi mi Puang wakkattai, wa ridhaka anta matlubi, pammaseta mi Puang maladde uharapkan. Kadang dia tambah, wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Iya. Tapi tania baca sempajang ero, yolona sempajang. Ko to melo na mappangolo, pangka toje tu tau me massempajang, depa na malempu tettona na katabbere. Titti mopi. Allahu Akbar. De, iya, tau makanja ladde paringerranna tau maketu, Pak. De nangka nalesse paringerranna tau maketu. Mappammulai pole bolana si mabbuju memettoni atinna. Langsung mamani Allahu Akbar. Iya. Engka to tau na dia sisa na mesi sambung, katabbere ni te toli engka mopi Allah. Engka to tau makko. Iya. Jadi maddupa-dupa memang. Iya. Engka tau makaraji mappasisumpung, engka to tau magampang ladde. Iya. Tapi iyaro tau sitongenna langsung katabbere, tau pura memang na majjenne ko bolana. De nengka napettu atinna massikiri, de nakajili-jili matanna. Iya natama masigi e langsung katabbere, nasaba magi sisumpung memang ni pole ri bolana. Iyo po idi cappu dua batang nappa mappasisumpung. Ekko cara. Pittama. Pajai. Ini ya, jadi penting sampaikan. Jadi, idi mani nonroi ero, idi mani nonroi. Tapi, iya tiasengnge maringerrappa, iyana to mappasingolo nako Puang Allah Ta'ala. Kadduan rupamo, idi ga melo menre mangolo atau idi yakin naitaki, idi mani bawang. Kan napamui Nabitta, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu." Sompai Puammu pada ko muitai, iyanaro menre. Fa illam takun tarahu, yako de mullei nasa Nabitta, fa innahu yaraka, yaki banno makkeda naitaka, magampang ero. Aja na naidi marasa-rasa menre. Pak, iyana tu menre maka Allah. Wa akbar. Ai, ega, mabbaca Fatihah ni te to diangka mopi sillaga. Allah. Iya. Maketta. Iyanaro tapake makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Pada ko engka CCTV, naitaka roko, naitaka suju. Itu yang paling gampang. Nasaba makkedami Nabi, teko de mullei, fa innahu yaraka, yaki banno makkeda naitaka. Nah, makanya takwa itu bukan selalu mengingat Allah, tapi merasa diawasi oleh Allah. Dirasa takwa. Tania tu makkeda maringerra, de sange maringerra, Pak. Pura sileppa, tama sileppa, sange maringerra, pasti balinna takkalupa to. Tapi kalau merasa diawasi, itu penting. Makanya magi tau mappuasae, Pak, namo makkatenni beppa, nakkatenni wae pelle siwali, beppa siwali. De nanre ko de nabatta uwe. Namo ukurang ciddi menne, de tu nakkeda aja apa garusu bawang ni cedde to mani, de gaga. Iyana de na battauwe, de na memmanre. Makkoto tu ko manre subuh, makan sahur. Namo mattengnga timpu na battauwe na pappisau, karena makkeda iya natama iye, de nessa. Iyana de nadapi iye, de nessa, iya ko iya tu napake padangkangnge malempu. Ko de naseko timbanganna, de nacocok, itu malempu ni itu. Iyana itu napake pejabat e, de natanda tangangi, ko de nasesuai jumlahna. Makkotiha, jadi na riaseng takwa. Sianraka sempajang mangaribitta ko mate lampui? Hah? Tellu. Iya ko tuwe lampui? Madena duana ko mate lampui na de to kan mitai. Nasaba yakinni makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. De nessa ko duami, namo mate lampu. Iya ko iya tu napake tauwe dimanapun, itulah yang dimaksud takwa. De namabela, Pak. Nengka moi je ko alewe yasengnge agama, aja natamabela makkutana, "Lokko Ustaz, dosa ga iya Ustaz?" Aja muakkeda dosa, iya ko atimmu makkeda salai, salai iya tu. Aja. Naina nakkeda atimmu masala, masala tu. Makkeda gurutta tellu monri makkutana. Nomoro siddi, iya ko engka agaga, mitau ko konita ko tauwe, cia ko konita ko tauwe, anu masala-sala iya tu. Magi panga manu'e nakajili-jili jolo, nappa nala manu'e nalari, tanna jeppu bani mulari. Apa saba engka iyaro makkeda engka kamma temmitai. Cia ita. Kemudian yang kedua, iya nengka tau irugikang, ayo anu masalah itu. Makanya tuli palette aleta lokkoro sibalie, makkeda iya ko iya napakko ate maja, aja natajamai. Tuli bawang lokkoni ro, iyanatu nakkeda yasengnge tau ciddimi, iyatu mega yasengnge rupa tau. Iyanaro tala dasar. Iya ko tacaccai ko maraja oninna radiona bali bolae, makkeda iya ko iya napake ro te rajanna oninna radiona ro na meka matinro maganggu ka. Aja tona tastel maraja oninna radio ta, taganggu to tu tau. Nah, makkiro. Iya, magampang, Pak. Ya, aleta tala ukurang, dega susah. Kemudian yang ketiga, iya naronna, iya ko sisalai ati mapaccing. Iya tu tau mattimbang-timbangnge sala-salangnge timbang. Nissa je tu makkeda, kalasiangngi je tau e. Tapi toliang ke bellisi makkeda, makkopi tu musaro. Itu makkitu, Pak. Padahal dero nissengngi makkeda iya kongka agaga masalah muala, tabbukka ilalenna, natassala iya tu. Tapi iya ko madecengi, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, natutui anu makkasolangnge, nawedding mappedeceng. Makanya aja takkeda mega dina yanu, 10 juta gajinna. Iya ko 10 juta gajinna, nanu masalah, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala laleng, supaya ero gagae massu dade de meganna. Makkitu. Dibukakan. Allah memang yang mengatakan dalam hadis qudsi, Dia akan bukakan pintu supaya itu keluar. Engka tau, Pak, 300 bisa bu gajinna ko sikolae mappagguru, mahonor siuleng, genna mato. Engka to tau 3 juta gajinna, cia genna. Magai, iyaro 300 e sebbu, malasa anakna bodrex minanre napaja. Iyaro 3 juta gajinna, pabbura siddina juta sipapa demo pernah paja. Karena dibukakan pintu pengeluaran yang tidak terbatas, sehingga itu habis karena leggai barakka'na. Tapi iya kongka barakka'na natutu Puang Allah Ta'ala pintu pengeluaran, sehingga setiap waktu ada rezekinya yang tersisa. Makkitu carana Puang Allah Ta'ala matoro, Pak. Jaji aja takkeda cedde dina gede naganna mega naga, ide, polokkomi barakkae. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo cedde mi ko mabbarakka moi, tapi makanja ko mega na barakka. Itu, paham ya? Okki biasa barakka, Pak. Ditutup itu. Pada mego engka tau minreng, nania de name wajai, cappu iya tu. Nasaba haddesa, maka Nabi ta, siapa yang meminjam, kemudian berniat tidak mau membayar, maka Allah akan menghabiskan rezeki itu sampai dia tidak mampu membayarnya. Tapi ketika ada orang pinjam, niat memang mau membayarnya, maka Allah akan menutupi sehingga dia mampu membayar utang-utangnya. Jaji polokkui niatna tu te, nangka gaga, Pak, tau minra de name majai, tau masalah niat memang iya tu. Aja na tapinrangeng. Iya, makotiha. Makanya ko engka bantuan pemerintah na cia rewa bantuan, tau masalah memang iya tu ko minrangi. Pak toli makkedami nasa anu rakyat mo. De nakkamaja iya tu. Tapi de to gaga kodi. Kelompok tani itu biasa makkoro. De to gaga ko. Pak de, Pak, iya metto ko na keadilanna Puang Allah Ta'ala manrasa maneng. Manrasa maneng. Pagawai nakenna to. Dega. Magi, tette serapi nalo kantoro, tette dua narewa, matterima gaji pun. Tatta lai hukum iya tu. Kenri melo lo na de nakennai laleng. Iya. Na de muappagguru tu, sipolosso napa ko matterima gaji pun. Nama-namai gare. Nakenna maneng. Iya. Na tania pammase manrasa memang. Iya. Iya. Jadi, oh, mapasa maya, mapparingerrang ai. Makanya, makanan-makanan itu hati-hati. Tasakamai namo ustaz e. Tasakamai makkeda ustaz itu wassalama de, namo ustaz e. Kolai maccarama makkoe. Yaleni ampello. Na iyaro dina masigi e, dina anak yatingnge napatama nasumbangi. Dina pakkere. Pangalliwerra'na sitongenna, tapi meloi mite masigi'na makanja, napatamai masigi'na sumbangeng. Sennang ka ustaz e maccarama yaleng. Nappa nalliang oto, pekkoni. Namo ustaz e mapeddi ulu to. Makanya saya itu, Pak Bu, diajarkan sama mursyid-mursyid kami itu selalu mengajarkan. Saya wanti-wanti betul itu. Yang uang masjid dari ceramah di masjid, saya masukkan ke pondok. Soro maneng mi tama pesantren. Saya memang kasih tahu, tandai kasih tahu ibu, jangan ambil ini. Kembalikan ke umat. Kecuali yang bukan dari situ saya bisa ambil. Karena itu bahaya. Itu berat. Iya, tasakamai magampang. Itu padami pangurusu masigi itu, Pak. Dena magampang jama itu jama-jamang. Iya. Aja lalo taganggui pangurusu masigi. Tapa de, pokokna maka kami to tu tau maka gampang mabbicara. Semana koro warnana, padahal dena kenal masigi. Maka ke protesna, padahal ke sumbanganna. Iya, iya tu ko masigi jama mataru-taru pi. Banta-banta pi nasa gurutta. Sabara pi, nasaba magi napau maneng tu tauwe. Iya, makkiro. Iya, apalagi masigi ta ini luar biasa, Pak. Jadi, pakeni AC, engka to tu tau yang cecca AC we. Aseng kan ya tu AC, nasa pamore-more ki. Itu, ipajalangi kipas e, de to nulle. Iya. Terutama itu yang ko Juma'i nengka. Itu maka ega protes na tu. Iya. Jadi, alhamdulillah, memang masjid itu harus dirancang. Pekkui carana supaya matennang ita ilaleng. Iya. Karpet namanya masigi ta. Iya. Talliangi karpet namanya manyama, tapi engka to tu kekurangan na karpet, monroi matinro makkunrai ko pura massempajang mangaribi, dia ngaji. Nah, semanyama pada kasoro. Banyak hal, tapi pasangi laoki mabbere jama, Pak Bu. Tarosi masigi ta. Aja lalo tabiarkangi masigi ta lobbang. Siolli-olliki lao mabbere jama. Apa engka tu barakka'na bere jama, kebarakka'na. Mage, de na masussa pakkalinong. Mabela to tu abalae. Iya, de to tu namacawe lasa-lasa makaleleangnge. Ko lai mabbere jama teh. Nasaba sillau doang tauwe. Iya. Cuma iyaro Pu Imang upasengi aja toli tabberengi paddoangetta. Aja na tauwe toli yaleng. Idi millau doang. Iya, pa onroanna imangnge tu yolo makanja, cuma masigi makaleleang. De gaga onroanna imangnge massu. Kamo. Oh, kamo. Iya. Pasangi de gaga pintunna korona samping. Mestinya itu ada pintu darurat. Supaya ko batali jenne na imangnge, engka nola massu. Iya. Iya tomiro nola tama imangnge ko memang sempajang sunna. Jadi imangnge iyaro to pintunna makmung, iyaro to la tama koro laleng. Okko kiro massempajang sunna, kama pita nappa ki tama koe. Pura doa bersama, kembali lo sempajang sunna ilaleng. Insya Allah engka tu barakka'na. Makkeda to panrita pahakikie, iya ko engka iman na pannennungeng massempajang sunna ko ri laleng, de nokki lalenna masigie, insya Allah de namate iya tu imangnge narekko de nasiruntu nabitta. Tu barakka'na. Yang kedua, aja nolai pintunna makmungnge supaya de natassakka bacana. Koro ili ada ronola, pangkato tu imana mo pintunna makkunrai nola to. Jenaka. Ini makkajuru-juru. Iya. De nasalah, tapi tacoba ni gare. Iya timangnge ka sapiri, engka ka sapiri, mole pintuna panumpangnge menre. De gaga. Itu pesanna gurutta, nasapiri ko. Iya. Yaitu pesangi, biarkan dia tenang. Itu barakka'na tu imang itu. Jadi itu luar biasa, Pak. Tapi iya ko jama-jamango ko masigi kaminang makanja, pabbang. Pabbang. Muazzin. Lima mi wettu batta mate iya tu essoe makkeda Nabitta ise suruga iya tu. Iya. Nappa nia tu pabbangnge, Pak, malampe allonna ko suri monri. Matanra, magampai tanrai. Kemudian 5 taungngi mancaji pabbang naseng Nabitta, wajaba alaikumul jannah, wajib tama suruga. Tu pabbangnge, Pak. Yase itu pabbangnge na imangnge. Biasa tani gurutta kada magi nengka naseng de tu gaga pabbang terlambat. De tu gaga pabbang pura pi battai nengka iya ko imang engka tu. Pikama tai nengka lolo. Iya, yolo meti pabbang itu engka. Itu. De nengka terlambat, Pak, de pernah tama wettu nengka. Mattajeng wettu alena. Yang kedua, sukku sempajang sunna'na tu. Sukku-sukku sempajang sunna'na, Pak, na pura bama sempajang sunna. Biasa lalo kasi alena massarri maga alena mana jamai. Iya timangnge napimpin mi tau engkae to. Iya pabbangnge alena molli tau. Itu barakka'na yang itu pabbangnge makanja onronna. Iya. Itu di pabbangnge. Iyaro pabbanna masigi makanja tu ko mega-egai supaya mega tama suruga. To? Iya, itu luar biasa itu, Pak. Ja mamurusu bolana Puang Allah Taala, insya Allah. Kebarakka'na tu. Iya, loki mabbere jama, Pak, iya ko to massempajang cadidi, accule atongeng tu alewe. Iya ko dapat tellu mi, iya tomi tu tellu paressa, iya mo ko to mabbere jama, nangka matanre-tanre maccoki ko tu. Iyana tu ampai si. Kega masua lampu e ko 10 baterai nene ko cidi bateraina. Sentere. Masua 10 bateraina to? Iya ko 10 bateraina nangka baterai mate, ponritangnge itu mopa iya tu. Iya ko ciddi mi bateraina na mate, mate tongeng. Makko mati tu pabbere jama, apa nangka pabbere jama gimpe, cipira bani ko tangana. Maccio mo iya tu. Makkitu sitongenna. Makanya itu as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bisa dua sidinna derajat. Di situ sebenarnya kuncinya. Pak, iya ko mabbere jama, ko pammasuk, ko tu nasaba nillau doang ko malaika. Kan makkomiro. Nappa nia ko sempajang bere jama, Pak. Ciddi sempajang aja tasalai, sempajang subuh. Aja lalo tasalai. Magai, makkeda Nabitta, siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid, maka sama ketika dia bangun satu malam penuh melaksanakan sholat. Siwenni to massempajang penni, pada iya tu ko to massempajang subuh bere jama ko masigi. Tapi silada toki je turun tu pabbere jama subuh. Makkeda Ibu ya Hamka, iya ko meko sappa selleng, iya ko malleppa ite. Iya ko meko sappa tau mateppe, lo ko masigi ko subuh. Ko selleng tasappa, loki malleppa, kemana ko tu? Penno lapangan, tudang riolo, de nappuasa. Maka raja kata berekna, Allahu Akbar, padahal de puasa. Selleng, itu. Tapi iya ko tau mateppe, iya ko subuh. Karena itu pejuang. Iya nengka tau sogi isa masigi ko subui, tau sogi tongeng iya tu. Sogi lino akhirat ni. Nappa ni ko puraki massempajang subuh, aja tasalai masigi, onroki massikkiri. Masieppi nappaki jokka. Magai, de napusaiki jama-jamang. Iya kongkai gaga jama, malomo iruntu pabbunganna. Iya. Namakapo ega pappasa de penalote massempajang subuh na jokka. De to aga nasororeng. Poda memang ni. Engka pasanna tau matoatta riolo, pasang tau panrita. Cuma orang tua yang menyampaikan karena dia belajar dari ulama. Aga naseng? Aja musalai masigi ena ko pusa mopo. Magai? Napusaiko dalle. Kega yaseng? Acciori manu'e. Iyatu manu'e de namelo makkapujja okko tanae gangka mapettang. Menre maccekkeng sebelum mapettang. Nasaba magai? Namotu idi isuro to anana'ta suroi tama. Aja na massu makkaliara ko meni labu matanna essoe, apa massuni jingnge onronna na massompa iya tiasengnge tandu setang. Iyo puidi, nappai me labu matanna essoe, nappa manengngi massu masselfie. Nah, sunset, ya, setang. Tegere masalahna makkokkoe anak-anak. Tabbali ni, Pak. Makkeda Nabitta, suruh anak-anakmu masuk, tutup jendela, tutup pintu dengan menyebut nama Allah. Baca ayat kursi kalau bisa, magai supaya jin tidak masuk. Makkiro. Perintahna Nabitta he. Kemudian, aga si? Manu'e pannemmoni. Narekko jam 11, jam 12. Itu sepertiga malam. Noi malaikat. Yang kedua, kapan bunyi? Menjelang subuh. Karena turun lagi malaikat penjaga siang. Kega wettu nano manu'e, masieppi tanae nappa luppa no manu'e. Makkedai to panritae, nopi manu'e muakkareso to, de mumasessa massappa dalle tu, nalekko Puang Allah Ta'ala. Apa iya tu dalle, Pak, pada jojoe, iya tu lino pada jojoe, iya ku ilellungi, pede ilellungi, pede mabele, de nulle dapi tu. Tapi iya ko de nilellung, to jokka bawa, maccio matu itu. Kan ajojoe makkoro, iya tu ajojoe ku ilellungi de nulle dapi, pede lariki, lari toi, tapi aja nagare talellungi jokka badi, maccio tu, makko mati tu dalle. Iya murusu agamae, maccio tu linona. Iya nanti cimo sempajang, insya Allah. Itu kuncinya, Pak. Tapaneng ya saya, tapasui sekkana. Naka pesantren manyamai bawang. Mappassu sakka moga je ko mattarimani? Ha? Ai samanna de. Iya tu sakka e, Pak, 5 mi persen ko pertanian. De gaga sakka 10 persen pertanian okko kampong taidi. Nasaba de gaga galung, de niongkosoki. Iya mi nakennai 10 persen, narekko pura itaneng, iteppo bami nappa isalai, bosie mani teppai natuo, de gaga, de ni komporo, de ni commo, tidak ada, tidak diurus. Ketika dialiri air, lai kompa atau ikomporo atau ipupu, maka dia kena 5 persen. Magai, nasaba engka usaha. Iya tu sitongenna usahae nassabari nakurang sekkana. Iya ko de diusahakan, itaneng bammi nisalai, pokokna Puang Allah Ta'ala mani bawang, dega usaha iyaro, makanya sekkana matanre. Nakenna 10 persen. Tapi kalau dialiri air, 5 mi persen. Makanya sawah pengairan itu 5 persen. Tapi namo tada hujan, narekko yongkosoki 5 tomi persen karena usahanya yang dihitung. 5 mi persen, Pak. Tapassu manengngi jolo. Pangelli commo nagana ko mai passu maneng. Tapassuni 5 persen. Ken ri bawah. Ilo pesantrengnge. Nakkoni tu manessa tu nanre nanae. Massikola koro nanae, napala ayo koro aga korangnge, masa mana de najalloki matu makkeda alena panreka. Apa iya ko anakta mi suro passalamaki, ai madodong. Suro makkapala korang mangiri. Suro massempajang to mappangewang apa massempajang. Iyana tania pakkapala korang, kan engka mo 40 tau wedding najello, nale syafaat. Masa mana de tatamo koro. Acilakappa tu idi ko kampongnge narekko engka pakkapala ko pesantren, engka na pesantren na de na, napaccioki matu, kan anak-anak seperti itu. Al jihadu fi sabilillah. Aja na idi mitete leta macilaka we, passalama leta, Pak Bu. De to nasiaga iya tu, Pak, de nasiaga. Iya tu passidakkai na passalamaki. Nappa ni malomo dalle itu. Sekka, wakka, sekke, rakka, sicaweka mana itu. Iya. Pak, engka metto tu je tu tau maka sekke, ureke paga. Iya. Padahal iya ko meloi Puang Allah Ta'ala sola ko tasalaki cinampa bawang. Komporo bawang yallupai peddeang, terbakar, selesai. De gaga. De gaga kebanggaan. Iya, iya tu bawang ya anu, Pak, tidak ada. Makkedaki mega duppa iya mega, nakenna penyakit gula. De tanre. Engkai resa ta 20 karung isuro mi manre ra barelle. De gaga. Iya re. Iya ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala itu. Kemudian, agapi wedding yakkaciori ko Nabitta. Sitengana ni tellu. Sijanna ha maccara malebbi. Oh iya. Meka matteru lo bila jadi. Makia. Iya ko meloki malai sipa'na Nabitta ciddi na batala. Ama kampongnge, dena nasu polisie. Monro mani polisie matinro ko bolana. Tentara de to naga jamanna, jassa de to gaga. Matanna maneng te aga, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Amang. Iye. To? Aja kare, bali bola aja tasussai bali bolata. Lakkai aja tasussai baineta, baine aja tasussai lakkaitta, imang aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana, rate-rate, mapeddi nutuna te demo panaroko. Iye. Iye. Aja tasussai makmum, aja tasussai pu imang, pakatoba aja na malampe ladde. Iye, jamaah aja tamarukka, kan makkami tu. Panitia masigi aja tasussai jamaah e, jamaah aja tasussai panitia e. Iya ko iya naropa tapake salama manenni. Iya ko dena ni sussai padatta rupa tau engkanu ae pakko baniro. Wi kanja anu ae pakko baniro. Ih, maka kanja dega pokoknya polisi dena kena jama. Padena ga karakar. Amakkiro, tenggere, pu imam maponco mi bacana. Tattellu tattareppa mi aya naroko, manyameng-nyameng pabbere jamaah. Yako tattellu pulo aya tuli tenre-tenre tu tuli engka mopi lako. Aga je tu. Iya. Ustaz makoto, aja malampe ladde ceramana, mapeddi nutuna tena. Takkaruddu ni te tuli engka mopi rate-rate maccarama. Amakkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja tasussai, mabbaluki, jangan diberatkan. Ai makkeda matawa-matawa, iyatu ampai ara'e macai tu kutuli matawa, ite haram, haram, haram. Magai, iya namasussa na atinna teniala agaganna, namo iyala mancaji sussa toni. Kamakkiro, pa mega toje tu pabbalu bale, wih, dareke paga, padahal maega dinasaro. Tapi engka toje tu tau ciapa aja matawa. Na titi nasa isi anu mana, madde tu matu, macelle rewa isi tu matu, nasa pakurangi ni jauh be. Puli ni ana de mopa. Itu kuncinya. Abbalu nabi ki ah. Meki ka mabbalu nabi. Ya sange mabbalu nabi de narogi. Tauwe mi malengi saro. Iyana riaseng mabbalu nabi, de narogi. Tauwe malengi saro, pangallie pasaroi. Carana, iteppui modala'na, nappai podang makkeda siaga meta pasaroangengnga. Magai? Iye je tu watanna, Pak, ipodassiki de sitamelo. Iye. Bara'na tapodangi makkeda, modala'na iya wajujue 150 sebbu. Siami pasaronga. Makkeda, 20 na sebbu kadalani. Sihallalakang tauwe mancaji paddoangeng topi. Iya riaseng mabbalu nabi. Modala'na miteppu, alena pappasaroki. Magi, Bu? Wah, dena mawatang. Iya metu namawatang, ko dega tasaro. Kan kamu lessa, iya ko ciaki aja na, istilahnya makie, makkeda 150 modala'na. Siami tapassaroangengnga, makkeda 160 na kedai, depo balu ko seko ro, dena marigaga. Dena marigaga, makkeda 30 pi sebbu saro nappa meka balui, sihallalakeng manessa anunna tauwe talae, napasaroangengngi dalle hallala nalengi Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro. Iya, pu idi siaga 200 sebbu. Nasa, sianu mana sai de napi modalana. Sisana made te nasa talani pele mula balu. Ai yaseng. Pabbalu kunrui. Iya. De to gaga koe. Maega. Iya. Itu yang penting saya ingatkan. Makanya dalam kehidupan itu, Pak Bu. Kemudian terakhir, iya ko degaga tule mala ceramaku mappamula-pamulanna lettu cappa'na, engka melo pasengeng wasiat Rasulullah, karena ini hari Jumat. Lima amalan ko Jumai, aja lalo tasalai ya. Utamanya laki-laki, termasuk juga perempuan. Lima amalan. Iya ko wenni Jumai, assalawaki lokko Nabitta kasiratu malam Jumat. Wenni Jumana bawang, akkasiratu tabaca salawa'e. Nanigi-nigi tau massalawa lokko Nabitta kasiratu ko wenni Jumai, laijanciwi syafaat okko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iyatu salawa'e wenni Juma'e, tannia malaeka mantara inasa Nabitta. Nabitta Nabitta mangkalinga langsung iko massalawaki lao ri Nabitta ko wenni Jumat. Selain malam Jumat ada malaikat yang mengantar, tapi khusus malam Jumat Nabitta langsung duppaiwi salawatta. Itu barakka. Itu amalan malam Jumat. Yang kedua, tabacai dua surah ko wenni Jumat. Suratul Kahfi dengan surah Yasin. Dua. Iya ko de tulle mala duai, talai surah Yasin ko wenni, Suratul Kahfi ko esso. Ko Jumat. Iya ko de tulle baca maneng Suratul Kahfi 10 na ayat pertama. Sakangi tapala iyaro 10 ayat pertama supaya de nakennaki fitnatud dajjal. Itu amalan yang kedua. Amalan yang ketiga, usahakan mandi sunnah Jumat. Isemessengnge dio sunna Juma. Iyasengnge dio sunna Juma, to dio jolo. Cemmeki jolo, bersih. Puraki massabung, massampo, makan mapaccini ro, nappaki mandi sunna Jumat. Ajjenneki, pada ko to me massempajang, ajani bisse ejewe. Gangkami ulue, gangka doccilie. Nappa malaki wae ni bolo bagian kanan tiga kali, kiri tiga kali, seluruh tubuh. Kemudian massabungi, massampoki pemeng. Tapi pada saat mandi jangan mengangkat kaki. Kalau tidak menyiram kaki terakhir, aja niakka, aja ko to dio. Tapi ya ko tasirami aja tak sempurnakan wudu, boleh mengangkat kaki. Nah, itu mandi sunnah Jumat itu bisa memadamkan api neraka. Jadi itu yasengnge dio sunnah Jumat pa akkadua ki cemme, de na ciceng. Dio ki jolo, cemme ki jolo, mandi biasa. Ya ko makkada mapaccinni, nappa ipammulai mandi sunnah Jumat. Nah, majjenneki sempurna. Kemudian, ya ko puraki majjuma, amalan berikutnya adalah tabacai pitu-pitu. Fatihah akkapitu, Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi masing-masing tujuh kali. Nappa ibaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim akkapitu, supaya de nakennaki musibah gangka Jumae mangolo. Pake salama iyanatu naseng te palla pitu susunna Nabitta. Nah, iyatu namassu. Namotu lasae, Pak, de to natama kampongnge. Iya kongka gaga itana mattaneng ngaseki nampole wettu manre balawoe, tasuroi baca iyatu, itu benteng. De natama hamae tu. Ko makanjai batena te baca iyatu. Itu penolak bala. Iya. Tania makkeda idi bana passalama, namo kampongnge passalama to. Tapi pitu, Fatihah kapitu, Qul huwallahu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, kemudian bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Tujuh kali. Iya ribaca, nappa pappasempo. Palengngi baca Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka, akka 70, tapi jangan merubah posisi duduk pada posisi tahiyat sholat Jumat. Akka 70. Insya Allah dimudahkan itu. Tapalamu iyaro. Iyaro nabaca Imam Malik, napole dalle. Dan itu di kitab, ditulis pada kitab-kitab ulama. Tapalani. Depa. Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Iya tomi ko Juma'i. Pas selesai sholat Jumat, masih posisi tahiyat, aja nirubah posisi ajewe. Nappa ibaca iyaro. Makkeda wae malampe ladde ustaz, engka maponco. Akkapitu ibaca. Tapi dikasih Fatihah sebelumnya. Akkapitu ibaca. Aga sallallahu ala Muhammad. Ibaca kapitu sebelum merubah posisi duduk. Tapi kega wettu pas selesai sholat Jumat. Iya. Akkapitu ibaca ero. Sallallahu ala Muhammad. Tapi saya dapat ini dari gurutta, engkami kekuranganna iya. Sebab tidak semua orang bisa. Kega hanya orang yang ada di saf pertama sholat Jumat. Nah, iya ko saf kedua, sabar nih. Yang di saf pertama itu. Iyatu natunangka tau nalellung iyatu sap pertama supaya bisa membaca itu. Makkedai to panritae, de nacappu dalle'mu, iyatu istilahnya de natuli sidapi dalle. Oh iyatu. Engka passikolamu aja maseleng, engka wagaga mongkosoke aja maseleng. Tuli napasidapi Puang Allah Ta'ala, ada-ada saja. Narekko dibaca itu sallallahu ala Muhammad. Iya ko de, ya banna ta'ala maneng. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Akka 11 ko mangaribi, akka 11 ko subui. Makanja ibaca kapitu setiap selesai sholat fardu selain maghrib dengan subuh tadi. Insya Allah, de naturu pusetta manana pole dalle itu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.